Bismillahirrahmanirrahim. Wala budda lan ora kena ora kena ora tidak boleh tidak, berarti harus. Wala budda lan ora kena ora lisaliki kaduwe wong kang ngambah dalan akhirat. Wala buddalan ora kena ora lisaliki kadwe wong kang ngambah dalan akhirat min syaikhin saking guru. Min syaikhin saking guru yurabbihi kang ngarumat. Yurabbihi kang ngarumat sapa syaikh ing salik. Yurabbi kang rumat sopo syekh ing salik. Yurabbi itu ngadidik, ngerumat ngadidik. Bukan hanya mengajar, bukan. Kalau mursyid itu, syekh guru mursyid itu tidak hanya mengajar, tapi mendidik. Jadi si murid di bawah pengawasan eta guruna. Segala macam tindak laku lampahna dan lain-lain. Wa yurshiduhu lan nuduhake sapa syekh ing salik. Wa yurshiduhu lan nuduhake sapa syekh ing salik ila sabilillahi ta'ala. Maring dalan keridhoane Allah Ta'ala. Ila sabilillahi ta'ala maring dalan keridhoane Allah Ta'ala li anna Allah Ta'ala karena setune Allah Ta'ala. Iku arsala ngutus sapa Allah. Iku arsala ngutus sapa Allah lil ibadi kadwe pira-pira kaula. Rasulan ing utusan. Kaula teh hamba. Lil ibadi kadwe pira-pira kaula. Atanapi lil ibadi kadwe pira-pira hamba rasulan ing utusan. Lil irsyadi karena nuduhake. Lil irsyadi karena nuduhake ila sabilihi maring dalane Allah. Ila sabilihi maring dalane Allah. Fa idzar tahala mangka ing dalem nalikane kondur sapa rasul. Kondur teh uwih. Uwih di dunia berarti wafat. Kalau seorang rasul itu meninggal dunia, maka yang melakukan tugas sebagaimana rasul yaitu mendidik umat adalah para khulafa, ya, para pengganti para rasul, yaitu dalam hal ini adalah para ulama amilin yang ahli mendidik. Fa idzar tahala mangka ing dalam nalikane wis kondur sapa rasul sallallahu alaihi wasallam minad dunya saking dunya, faqad khallafa mangka teman-teman dadekake geganti sapa rasul. Faqad khallafa mangka teman-teman dadekake geganti sapa rasul, geganti sapa rasul al khulafa ing pira-pira pengganti. Al khulafa ing pira-pira pengganti fi makanihi ing dalem panggonane rasul, hatta yursyidu sehingga nuduhake sapa khulafa. Hatta yursyidu sehingga nuduhake sapa khulafa al khalaiqa ing pira-pira makhluk. Makhluk teh nyaeta manusia. Al khalaiqa ing pira-pira makhluk ilallahi ta'ala maring Allah Ta'ala. Jadi orang yang meniti jalan akhirat harus mempunyai guru yang mendidiknya. Kalau tidak mempunyai guru, ya nanti itu kesulitan. Ya. Wa yursyiduhu ila sabilillah, dan guru itu memberikan petunjuk kepada salik, kepada orang yang meniti jalan akhirat,
menuju jalan keridhaan Allah. Kenapa harus punya guru? Karena Allah mengutus seorang Rasul, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menunjukkan umat pada jalan menuju Allah. Waalaikumsalam. Jalan menuju keridhaan Allah. Faidar tahala minad dunya, lah kalau memang Rasulnya itu sudah pulang dari dunia, ya Kanjeng Rasulullah sudah wafat meninggalkan kita, maka Rasulullah telah menjadikan pengganti-penggantinya. Setelah Rasulullah itu adalah Sayyidina Abu Bakar. Setelah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, terus sampai Sayyidina Ali. Kemudian setelah Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan. Setelah Sayyidina Hasan bin Ali, terus khulafa-khulafa itu cuma terbagi dua, ada khalifah dalam urusan dunia, ada khalifah dalam urusan akhirat. Kalau dalam urusan dunia itu adalah para raja-raja, para pemimpin, para khalifah-khalifah dari berbagai dinasti, dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah dan lain-lain. Lah kalau untuk meniti jalan akhirat ya para ulama itu, para ulama yang ahli mendidik. Ini berbeda dengan zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Kalau zaman itu ya sampai zaman Sayyidina Hasan, itu seorang khalifah itu mengurusi urusan dunia dan akhirat. Jadi kepemerintahan dan keibadahan dan lain-lain diurusi semua. Nah, kalau sekarang itu justru pemimpin-pemimpin dunia jauh dari agama. Maka seorang guru yang mendidik orang yang meniti jalan akhirat ya berarti seorang ulama amilin. Tapi bukan seluruh ulama, tidak. Karena ada orang alim tidak bisa mendidik, hanya bisa mengajar. Kalau mendidik itu ya memberikan contoh, ya menegur, ya melatih dan lain-lain. Itu guru yang lengkap, itu guru tarbiyah namanya. Jadi bagaimana si muridnya ini mempunyai sifat apa, dia tahu. Misalkan ada sifat kibir, gumede, ada sifat hasad, apa itu oleh gurunya itu terus dihilangkan. Ya, dengan cara terus diberikan, ditegur, diberikan teguran dan diberikan solusi bagaimana caranya menghilangkan penyakit hati dan lain sebagainya. Nah, itu guru yang begitu itu jarang sekali. Ya, pada umumnya kiai itu atau ustadz itu hanya mengajar. Mendidik tidak, karena ya jadi tidak semuanya bisa mendidik. Lah kalau kita menemukan seorang guru yang ahli mendidik itu luar biasa. Maksudnya mendidik itu sampai kita itu bisa tahu mengenai diri kita sendiri sampai mencapai ma'rifat. Hatta yursyidu al-khalaiq ilallah. Nah, itu para syekh yang ahli mendidik disebut juga mursyid. Yaitu menunjukkan manusia menuju jalan Allah. Wa syartu syaikhi lan utawi syarate guru. Lan utawi syarate guru alladzi yasluhu kang patut. Alladzi yasluhu kang patut sapa alladzi iku ayyakuna yen ta'ana sapa syekh iku ayyakuna yen ta'ana sapa syekh iku naiban iku wong kang ngganteni iku wong kang ngaganteni iku wong kang ganteni li Rasulillah kadhe utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jadi meneruskan tugas-tugasnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ketika si murid tidak di depan gurunya, kemudian murid itu melakukan sesuatu yang tidak benar, guru itu akan menegur, walaupun jauh.
Itu keistimewaan guru mursyid seperti itu. Nah, ini jarang sekali guru yang seperti itu. Wa yakuna lan yanta'ana sapa syekh, wa yakuna lan yanta'ana sapa syekh iku aliman iku wong kang alim. La anna kulla alimin, ora setune saben-saben wong alim. La anna kulla alimin, ora setune saben-saben wong alim iku yasluhu patut sapa kullu alim, iku yasluhu patut sapa kullu alim lahu kadue al irsyad ila sabilih, lahu kadue al irsyad ila sabilih. Jadi ya syarat yang pertama, guru mursyid itu harus melakukan, meneruskan tugas-tugas yang dahulu diemban oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, seorang guru mursyid itu harus alim. Tapi bukan setiap-tiap orang alim bisa menjadi mursyid. Wa inni lan setune ingsun iku ubayyinu iku mertelaake sapa ingsun. Wa inni lan setune ingsun iku ubayyinu mertelaake sapa ingsun laka kadue sira ba'du alamatihi ing sebagiane tanda-tandane syekh. Ba'du alamatihi ing sebagiane tanda-tandane syekh ala sabilil ijmali ing atase dalan gemblengan teh global. Ala sabilil ijmali ing atase dalan gemblengan. Hatta la yadda'iya, sehingga orang ngaku-ngaku. Hatta la yadda'iya, sehingga orang ngaku-ngaku sapa kullu ahadin saben-saben wong suwiji. Sapa kullu ahadin saben-saben wong suwiji annahu ing setune ahad iku mursyidun iku guru kang nuduhake. Iku mursyidun guru kang nuduhake. Nah, ini saya akan jelaskan kata Imam Al-Ghazali sebagian tanda-tandanya guru mursyid secara global. Nah, supaya tidak setiap orang mengaku sebagai guru mursyid. Kebanyakan itu, ya, banyaknya itu guru itu bukan guru mursyid, tapi guru mengajar. Fanaqulu mangka ngucap sapa ingsun. Jadi kalau mengajar mah hanya memberikan ajaran-ajaran gitu. Ketika orang itu maksiat atau apa tidak menegur. Apalagi jauh dari mata. Ketika di rumah di mana ya bagaimana menegurnya. Itu berarti kan tidak bisa menegur, tidak bisa tidak bisa melakukan seperti tugasnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau guru mursyid itu kita tidak ada di hadapannya, misalkan kita melenceng, itu ada teguran. Entah lewat mimpi datangnya guru itu, entah ada suara dari seorang guru tersebut. Ini tidak boleh kamu begini misalkan. Jadi tahu kemana-mana pun, si muridnya kemana dia tahu. Itu adalah guru yang mursyid. Jarang sekali guru yang seperti ini. Nah itu para kiai biasanya dibimbingnya itu oleh Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam. Nah kalau bertemu Kanjeng Nabi Khidir itu jelas itu guru mursyid luar biasa. Fanaqulu mangka ngucap sapa ingsun. Fanaqulu mangka ngucap sapa ingsun huwa utawi mursyid. Wa utawi mursyid iku man wong yu'ridu kang mengok sapa man. Iku man wong yu'ridu kang mengok sapa man an hubbid dunya saking demen dunya. An hubbid dunya saking demen dunya. Wa hubbil jahilan demen kedudukan. Wa hubbil jahilan demen kedudukan. Jadi pertama sifat-sifatnya adalah dia itu tidak mau mencintai dunia dan tidak mencintai kedudukan. Wa kana lan ana sapa man. Wa kana lan ana sapa man iku qad taba'a. Teman-teman anut sapa man. Iku qad taba'a teman-teman anut sapa man li syakhsin.
Kadue wong suwiji li syakhsin kadue wong suwiji basirin kang anduweni peningal ati. Li syakhsin kadue wong suwiji basirin kang anduweni peningal ati yatasal salu kang rante-rante. Yatasal salu kang rante-rante apa mutaba'atuhu. Apa mutaba'atuhu apa anu tasyakhs. Apa mutaba'atuhu anu tasyakhs ila sayyidil mursalina maring gustine pira-pira utusan kabeh nyatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda yang kedua guru mursyid itu bersanad. Artinya dia mempunyai guru lagi. Mursyid lagi. Guru mursyid itu mempunyai gurunya lagi, mursyid lagi. Mempunyai guru lagi terus sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu tanda yang ketiga. Jadi tanda yang pertama adalah tidak mencintai dunia, tanda yang kedua tidak mencintai kedudukan. Makanya biasanya guru mursyid itu biasanya tidak punya santri. Terus di masyarakat tidak begitu terpandang biasanya. Orang-orang tidak tahu kalau itu adalah seorang kekasih Allah. Nah, tapi ketika mendidik seseorang bisa jadi wali yang dididiknya. Wajenan. Bisa jadi orang hebat. Apa mutaba'atu ila sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam. Wa kanalan ana sapa man iku muhsinan iku wong kang gawe bagus. Wa kanalan ana sapa man iku muhsinan iku wong kang gawe bagus riyadhatan nafsihi ing ngelatih awak dheweke man. Riyadhatan nafsihi ing ngelatih awak dheweke man. Tanda yang keempat selalu riyadhah. Jadi si guru tersebut selalu melatih diri. Dia itu. Min qillatil aqli nyatane ngidi kakemangan. Min qillatil aqli nyatane ngidi kakemangan wasyurbilan ngombe. Daharna saeutik, nginumna saeutik. Urang mah daharna ngayah. Jadi lamun aya jalma purah dahar, purah nginum, purah udud, purah ngopi, gitunya ngaku jadi guru mursyid nonsen itu. Dia bisa, tidak riyadhah kok. Riyadhah itu berarti menahan keinginan dirinya. Berarti sedikit makan dan minumnya. Ya kan itu ngajar loba santrina naona itu berarti guru, tapi bukan mursyid. Guru ngajar. Muallim. Ya. Wasyurbilan ngumbe wal qaulilan ngucap wan naumilan turu sedikit bicara dan sedikit tidur wal qaulilan ngucap wan naumilan turu wa kafratis sholatilan akehe salatnya banyak was sadaqatilan sadaqa was saumilan puasa gemar bersedekah dan gemar berpuasa wa kanalan ana sopaman wa kanalan ana sapa man bimutaba'ati syaikhi kalawan nganut ing guru bimutaba'ati syaikhi kalawan nganut ing guru al basiri kang anduweni peningal ati al basiri kang anduweni peningal ati ja'ilan iku wong kang dadekake ja'ilan iku wong kang dadekake mahasinal akhlaqi ing pira-pira bagus-bagus pira-pira budi pekerti mahasinal akhlaqi ing pira-pira bagus-bagus pira-pira budi pekerti lahu kadue man lau kadue man siratan ing laku lampah siratan ing laku lampah. Tanda yang kelima beliau itu laku lampahnya itu berjalan di atas akhlak yang mulia. Ya, budi pekerti anu sae. Kenapa? Karena beliau mencontoh gurunya. Gurunya itu
begitu mempunyai penglihatan batin yang sangat peka, ya, penglihatan hati, ya, dan juga akhlaknya mulia. Akhlak itu diturunkan kepada dia sehingga dia menjadi guru mursyid lagi. Nah, nanti kalau kita berguru kepada orang tersebut, itu akan menurunkan sifat-sifat mulia itu kepada kita. Itu akhlak-akhlak yang mulia tersebut. Contohnya akhlak anu mulia kasobri kaya sobar, wa syukrilan syukuran, wa tawakkulilan pasrah maring Allah, wa tawakkulilan pasrah maring Allah, wal yaqinilan yakin, wasakhawatilan loman, oman itu dermawan, wasakhawatilan loman, wal qanaati lan narima ing pandum. Pandum teh bagian, menerima pada bagian dari Allah, ya, jadi tidak tidak merasa kurang dengan pembagian dari Allah, dengan pemberian dari Allah. Wal qanaati lan nerima ing pandum, lan nerima ing pandum, wa tumakninatin nafsi lan antenge ati, wa tumakninatin nafsi lan antenge ati, hatinya itu tenang. Wal hilmi lan aris, aris itu tidak buru-buru ngambek, jadi ente buru-buru ngamuk. Jadi lamun masih kene tidak bisa menahan emosi, ya tidak bisa menjadi guru mursyid. Wal hilmi lan aris, wat tawaddu'ilan andap asor, wat tawaddu'ilan andap asor, wal ilmi lan ilmu, was sidqi lan bener, wal haya ilan isin, wal haya ilan isin, wal wafa ilan nuhoni janji, wal wafa ilan nuhoni janji, wal waqar ilan jatmiko. Waqar itu naonnya, cek bahasa orangna. Jadi perbawaannya itu santai, itu waqar itu. Wal waqarilan jatmika, wasukunilan anteng, wasukunilan anteng, wata'annilan alon-alon, wata'annilan alon-alon, wa amsaliha lan piro-piro padane sobar ila akhirih, wa amsaliha lan piro-piro padane sobar ila akhirih. Fahuwa mangka utawi eman itu man yu'ridu, fahuwa mangka utawi man idzan ing dalam ari kalane kama zukir, idzan ing dalam ari kalane kama zukir, nurun iku suwiji cahaya, nurun iku suwiji cahaya min anwarin nabiyyi saking pira-pira cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita menemukan orang yang seperti itu berarti cahaya. Dan cahaya itu nyambung dari cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kalau kita menemukan orang yang seperti itu adalah orang yang bisa diikuti. Nah, artinya ketika kita mengikuti beliau, berada dalam didikan beliau, itu fa insyaallah akan menjadi orang besar. Itu karena itu adalah naibu Rasulillah. Ya. Jadi beliau itu pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya melaksanakan tugas-tugas sebagaimana tugas-tugasnya Rasulullah, menunjukkan umat. Ini berbeda dengan wali majdub. Wali majdub itu wali anu jadab. Nah, aya, wali jadab aya. Tapi itu tidak bisa diikuti karena dianya sendiri tidak sadar. Orang jadab itu tidak sadar. Jadi tidak bisa diikuti. Bahkan kalau orang majdub itu cenderung kelihatannya seperti menabrak syariat. Maka yang begitu itu coba, tapi kalau orang biasa tidak bisa membedakan mana yang jadab, mana yang edan. Gitu. Jadi lamun orang nempo jama edan gitunya. Cuna yuk. Buat tinggi wali, nya buat tinggi wali, tapi nya
orang mah tuh bisa ngabedakeun ya jama edan bae. Gitu. Kan gitu. Ya, itu itu wali madzhub. Jadi wali madzhub beda, tidak bisa diikuti. Lakinna wujuda mithlihi, tetapi ne anane sepadane eman. Lakinna wujuda mithlihi, tetapi ne anane sepadane eman iku nadirun langka. Nah, orang yang seperti ini itu yang memenuhi kriteria sebagai guru mursyid jarang sekali adanya. Nadirun iku kang langka. A'azzu tur iku kang leuwih arang. A'azzu tur iku kang leuwih arang minal kibriti tenimbang saking belerang. Belerang teh walirang. Minal kibriti tenimbang saking belerang al ahmari kang abang. Lebih langka daripada walirang anu beureum, daripada belerang yang merah. Karena belerang itu biasanya kan kuning, ya, belerang itu. Nah, belerang yang merah itu jarang. Nah, lamun cek bahasa orang nama, leuwih langka tibatan manuk buek, tibatan manuk buek anu matana sipit. Aya teu? Aya meureun tapi hiji-hijieun paling. Jadi manuk buek tapi anu matana sipit. Atawana hayam anu sukuna koneng. Sok mun aya hayam anu sukuna koneng. Mun aya hayam sukuna koneng dibeli ratusan juta. Sukuna koneng. Koneng paranti itu teh paranti naon bumbu sukuna. Aya teu anu hayam sukuna koneng. Ya suku hayamnya suku ceker. Ini sukuna koneng. Lempang normal gitu. Aya teu. Nah lamun aya itu berarti luar biasa itu. Nah, orang yang memenuhi kriteria sebagai mursyid itu jarang aya. Waman sa'adathu sa'adah, waman lan utawi sing sopone wong. Jadi lamun zaman dahulu mah orang yang memenuhi kriteria sebagai mursyid itu ya Imam Al-Ghazali sendiri, ya Syekh Abdul Qadir Jilani, ya Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Nah, itulah mursyid-mursyid thariqat. Nah, itu beneran itu seperti inilah orang yang seperti Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirra di zaman sekarang itu siapa? Suk teangan. Makanya jarang sekali guru anu mursyid itu. Waman lan utawi sing sopone wong, lan utawi sing sopone wong iku sa'adathu nulungi ing iman. Iku sa'adathu nulungi ing iman apa sa'adatu kebagjaan. Jadi kalau sekarang orang baiat thariqat itu litabarruk saja. Ngalap berkah we. Sabab yang memberikan ijazah thariqatnya itu belum tentu seorang guru anu mursyid. Ya kan gitu. Jadi hanya sebatas amalan zikir-zikir thariqat. Seperti thariqat Qadiriyah, Naqsyabandiyah. Ini kita itu kan thariqat Syadziliyah dan thariqat-thariqat yang lain. Itu kan masih berjalan sampai sekarang. Ada thariqat Naqsyabandiyah, thariqat Qadiriyah. Cuma kadang-kadang ini pengikut thariqat Naqsyabandiyah katanya. Tapi geuning batur mah geus puasa 3 poe dekna can puasa. Kadang-kadang urang mah 3 poe deui bada Idul Fitri. Dekna mah geus barada. Ieu ngambilna ti mana kan gitu. Sebab apa? Sebab thariqat itu ya, itu tidak mungkin bertabrakan dengan syariat. Nah,
Jadi kalau kita misalkan melihat ada orang mengaku torikot ini, torikot itu gitu, tapi kelakuannya sesuai dengan syariat, ya kita tidak boleh ngikut, tidak usah percaya. Karena apa? Karena ilmu torikot ini tidak mungkin bertabrakan dengan syariat. Apa sa'adatu kebagjaan? Kebagjaan fawajada mangka nemu sapa man. Fawajada mangka nemu sapa man syaikhan ing guru. Kama dzakarna kaya oleh nutur sapa ingsun wa qabilahu lan narima ing man. Wa qabilahu lan narima ing man sapa syaikh guru. Fayam bagi mangka siyogya. Fayam bagi mangka siyogya apa yahtarimahu. Yen ta ngamuliaake sapa man ing syekh apa yahtarimahu yen ta ngamuliaake sapa man ing syekh zahiran ing dalam zahire wa batinan lan ing dalam batine. Nah, kalau orang diberi kemujuran atau diberi kejayaan oleh Allah, akhirnya orang tersebut menemukan guru yang seperti itu, yaitu guru mursyid, dan dia itu diterima sebagai muridnya, maka wajib orang itu memuliakan gurunya zahir batin. Sebab kalau memang memuliakan zahirnya saja batinnya tidak, berarti itu munafik. Kalau memuliakan batinnya saja zahirnya tidak, itu berarti sul adab. Akhirnya apa? Akhirnya tidak akan lulus belajarnya. Amma ihtiramuz zahiri, anapun utawi ngamuliaake kang zahir. Anapun utawi ngamuliaake ing dalam zahir, gitunya. Amma ihtiramuz zahiri, anapun utawi ngamuliaake ing dalam zahir. Iku fawa mangka utawi ihtiramuz zahir. Iku fawa mangka utawi ihtiramuz zahir iku alla yujadilahu. Yen ta ora madoni sapa salik hu ing syekh iku alla yujadilahu yen ta ora madoni sapa salik ing syekh wala yashtaghilalan ora ketungkul sapa salik wala yashtaghilalan ora ketungkul sapa salik bil ihtijaji kalawan gawe hujjah bil ihtijaji kalawan gawe hujjah ma'ahu ing dalam sertane syekh fi kulli mas'alatin ing dalam saben-saben masalah fi kulli mas'alatin ing dalam saben-saben masalah wa in alima lan senajan ngawruhi sapa salik wa in alima lan senajan ngawruhi sapa salik khata'ahu ing lupute syekh khata'ahu ing lupute syekh. Jadi memuliakan guru secara lahiriah yaitu bahwa si salik itu, si murid itu tidak boleh membantah terhadap gurunya dan tidak boleh berargumentasi ataupun melakukan pembelaan diri dalam setiap masalah walaupun dia tahu bahwa gurunya itu salah. Wala yulqiya lan ora nibaake sapa salik wala yulqiyalan ora nibaake sapa salik baina yadaihi ing dalam antarane ngarepe syekh baina yadaihi ing dalam antarane ngarepe syekh sajadatahu ing sajadahe salik sajadatahu ing sajadahe salik illa waqta ada is-salati angin ing dalam waktune ngelakoni salat illa waqta ada is-salati angin ing dalam waktune ngelakoni salat. Dan tidak boleh duduk di atas sajadah di depan gurunya. Tidak boleh duduk di atas amparan, di atas tikar, ya, di atas amparan di depan gurunya. Kecuali ketika dia melaksanakan sholat. Kalau melaksanakan sholat pakai sajadah enggak apa-apa. Fa idza faragha mangka ing dalam nalikane wis rampung sapa salik rampung teh selesai sholat. Faidha faragha mangka ing dalam nalikane wis rampung sapa salik yarfauha mangka ngangkat sapa salik ing sajadah
yarfawa mangka ngangkat sapa salik ing sajadah. Kalau selesai sholat udah, itu sajadah diangkat, jangan diduduki. Kalau di depan gurunya. Berbeda kalau tidak di depan gurunya. Wala yukthirolan orang ngake-hake sapa salik. Wala yukthirolan orang ngake-hake sapa salik nawafilas sholati ing pira-pira salat sunnah. Nawafilas sholati ing pira-pira salat sunnah bihadratihi. Ana ing sandinge syekh. Bihadratihi ana ing sandinge syekh. Dan kalau di depan gurunya tidak usah memperbanyak salat sunnah. Ya, tidak boleh, tidak usah memperbanyak salat sunnah. Itu kalau di depan gurunya. Tidak usah memperbanyak zikir atau apa. Jadi apa? Dengarkan petunjuk dari gurunya itu. Wa ya'mala lan ngamal sapa salik. Wa ya'mala lan ngamal sapa salik ma ing barang ya'muruhu kang perintah ing salik sapa syekhu guru minal amali saking amal biqadri wus'ihi kalawan kadar kajembarane salik. Biqadri wus'ihi kalawan kadar kajembarane salik wa taqatihi lan kekuatane salik wa taqatihi lan kekuatane salik. Jadi dia harus mengamalkan apa yang diperintahkan oleh gurunya. Kalau kata gurunya misalkan nih baca ini sekian ribu atau harus dilaksanakan ya sesuai kemampuannya. Selagi mampu harus dilaksanakan, kecuali sudah tidak mampu. Wa amma ihtiramul batini lan anapun utawi ngamulyaake ing dalem batin. Wa amma ihtiramul batini lan anapun utawi ngamulyaake ing dalem batin iku fahuwa mangka utawi ihtiramul batin iku fahuwa mangka utawi ihtiramul batin iku annakul lama setune saben-saben barang. Iku annakul lama setune saben-saben barang yasma'u kang krungu sapa salik yasma'u kang krungu sapa salik minasyaikhi saking guru wa yaqbalu lan narima sapa salik minhu saking syekh wa yaqbalu lan narima sapa salik minhu saking syekh fi zahiri ing dalam zahir iku la yungkiruhu ora ingkar sapa salik ing ma iku la yungkiruhu ora ingkar sapa salik ing ma fil batini ing dalam batine. Adapun memuliakan secara batiniah bahwa apa yang didengar dari gurunya harus diterima bulat-bulat. Lahir batin. Tidak boleh hanya menerima lahiriahnya saja tapi hati ingkar. Kalau hati ingkar misalkan ini masa tuh cocok pelajaran teh misalkan. Maka itu berarti tidak cocok orang tersebut berguru kepada dia. Jangan teruskan. Ya. Kenapa? Karena kalau tidak ada kecocokan, tidak akan bisa lulus. Nah. Jadi tidak boleh protes. Kanjeng Nabi Musa baik disalahkan baik, kok Kanjeng Nabi Khidir. Jadi Kanjeng Nabi Musa alaihissalam itu berguru kepada Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam. Nah, kata Nabi Khidir, mana yang mal kuat Musa? Ngaguru ka aing mal kuat. Nah, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Bagaimana kamu bisa sabar sedangkan ilmu yang Allah berikan kepada saya dengan ilmu yang Allah berikan kepada kamu itu secara lahiriah seperti bertabrakan. Nah, seperti bertolak belakang. Tapi Kanjeng Nabi Musa alaihissalam maksa ingin berguru kepada Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam. Ya akhirnya diterima oleh Nabi Khidir alaihissalam. Suatu saat Nabi Khidir alaihissalam melihat ada anak kecil sedang bermain-main, banyak anak kecil di situ. Dan ada anak kecil yang paling ganteng disamperku Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam. Jangan kadinya dicekel huluna dipulirkeun teu paeh teu budak teh.
Kanjeng Nabi Musa kan aneh. Kanjeng Nabi Khidir abda kelitik ti boga dosa teh naon dipaehan. Jadi kan di dalam Al-Qur'an kan ada. Fantalaqa hatta idza raqiba fis safinati kharaqaha. Terus kayak itu nanan. Terus jadi kayak Nabi Khidir alaihissalam melihat anak kecil itu dipulirkan paeh. Gulaman faqatalahu katanya. Qala qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Katakannya Nabi Khidir, puguh cek aing ge cenah ge. Hai Nabi Musa, anjeun rek ngaguru ka abdi moal kuat, pasti bakal protes terus. Gitu. Cek Nabi Khidir teh. Akhirnya janji ka Nabi Musa, tuh engke mah moal abdi moal protes ieu, cek Nabi Musa teh. Ayeuna mah hapunten bae cenah da kakara jenengna. Awasnya ulah tatanya deui cenah cek Nabi Khidir teh. Nanti akan ada saatnya kamu akan mengetahui apa yang saya perbuat ini ya itu bagaimana. Itu nanti kamu akan mengetahui. Nah, sebelum waktu itu tiba, bersabarlah, tidak usah protes. Geus atuh. Barang hiji waktu eta ka Nabi Khidir alaihi salam itu lempang ke pinggir laut. Diajak tanya Nabi Musa. Lah orang-orang nelayan di situ banyak yang kenal Nabi Khidir alaihissalam. Sehingga nawaran parahu. Kayak Nabi Khidir, bade ka mana? Abdi cenah bade ka pulau itu. Nah, gitu. Ayo dina parahu abdi bae gratis cenah. Seueur nu nawaran eta. Akhirna kayak Nabi Khidir alaihissalam itu numpak kana parahu. Diantarkeun ku nu boga parahu. Diantarkeun sampai ka pulau seberang. Barang geus tarurun eta si jalma nu boga parahu teh nalikeun parahuna. Kanjeng Nabi Khidir nyekel kampak. Eta si parahu teh di bolongan. Parahu teh di naon dirusak ku Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam. Kanjeng Nabi Musa protes deui. Kanjeng Nabi Khidir karunya eta parahu nu batur keur mah dibawa urang teh ka dieu gratis pisan. Kunaon ayeuna cenah ge naon di bolongan ieu parahuna. Qala anan hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha. Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Cekan Nabi Khidir teh puguh tah protes deui. Tabrakannya jeung ilmu syariat gitunya. Kan secara syariat tidak boleh kan? Secara hukum syariat tidak boleh. Iya anjeun moal kuat cekan Nabi Khidir teh. Guguru ka urang moal kuat. Jadi anjeun tatanya bae, soalna protes bae. Akhirna kumaha ka Nabi Musa, hapunten cek ka Nabi Musa teh. Pokona mangke mah moal deui moal tatanya deui. Terus nah ini contohnya, contoh apa namanya seorang murid dengan guru. Jadi kalau nanti apa namanya itu protes terus, malah gurunya nanti tidak mau. Terus akhirnya datang ke satu kampung, satu daerah. Di situ ada sebuah tugu. Tugu itu sudah doyong. Nah, terus kukanya Nabi Khidir teh direhab eta tugu teh. Musa cenah cuang hadekeun ieu tugu cenah kalempeng. Hadekeun didorong, dinaon ditungka, meuli semen, meuli keusik, meuli naon dialuskeun. Nah, kanjeng Nabi Khidir di dinya gawe eta ngabenerkeun tugu. Kanjeng Nabi Khidir alaihi salam menta wedang ka jalma sekitar eueuh anu mere wedang. Jadi teh aya nu mere wedang. Jalma eta ka jalma kampung eta teh
karoret kabeh. Kanjeng Nabi cek Kanjeng Nabi Musa teh, Kanjeng Nabi Khidir dadae kanan cenah ge. Ya urang ngabenerkeun tugu kieu, jama urang dia nage teu peduli, urang ngahandean ieu, nu mere wedang cai saeutik-eutik acan. Cek Kanjeng Nabi Khidir teh tetah geus 3 kali protes cenah gitu. Sudah, tidak usah berguru lagi ke saya, kata Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam. Geus ayeuna mah firaqu baini wa bainik. Geus cenah ge. Sakieu bae ngaguruna cek Kanjeng Nabi Khidir teh. Ku Kanjeng Nabi Musa teh akhirna Kanjeng Nabi Khidir, oke, kita berpisah cenah ge. Saya akan berhenti berguru, tapi tolong jelaskan dulu yang 3 itu. Kunaon budak leutik dipayah. Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam dijawab, "Beuh cenah ge." Dieukeun deui, dibawa deui ka tempatna. Jadi si eta teh si budak leutik eta tina kuburanna digali dicopot. Dibuka, dibedel ieuna. Ku Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam. Tuh tingali. Jadi dina hatena katulis kafir. Tuh, ieu budak teh lamun dibiarkan menjadi besar, nanti akan menjadi orang kafir yang bengis. Anu bakal naon? Nu bakal pagaweanana ngarusak di luhur bumi. Sedengkeun indung bapana ieu teh mementa bae ka Gusti Allah hayang boga anak soleh. Jadi si indung bapana jama ieu teh budak eta teh unggal waktu teh ngadoa bae. Allah binuhunkeun anak soleh, mungkin anak soleh. Nah, anakna itu bakatna henteu bakat soleh. Itu kanyahoan ku ulama hakikat mah, ulama syariat mah teu nyaho. Kanjeng Nabi Khidir makan ningalina batin ya. Anjeunna tahu itu bahwa itu akan menjadi bumerang bagi orang tuanya. Lebih baik sancan manehana sacan gede mending paehan bae keur leutik. Kanjeng Nabi Khidir teh. Engke Gusti Allah mere ngijabahan doana. Engke adina budak ieu bakal jadi anak anu soleh. Ternyata bener. Jadi santos si anak nu eta meninggal dunia teh indungna teh kereuneuh deui. Lahir anakna perempuan. Nah, dari anak yang perempuan ini itu lahir turunan-turunan anu saraya. Turunan-turunan si jalma eta menta ka Gusti Allah hayang boga anak anu soleh. Jadi si adina budak eta teh nah itu ada yang ngelamar gitu, nu ngalamarna teh jama soleh. Jadi seorang pinuh ku ilmu, ujung ahli ibadah. Sehingga turunanna kahandapna saleh kabeh. Ieu berkah doa ngadoa terus. Kanjeng Nabi Musa kan tidak melihat itu. Jadi anjeunna teu ninggal Kanjeng Nabi Khidir ningali na Lauhil Mahfuz kacatet, budak ieu teh bakalna kafir ieu. Budak ieu teh bakalna nyusahkeun indungna, nyusahkeun bapana sedengkeun indung bapana teh hayang boga anak soleh. Maka samemeh manehanana nyusahkeun ka indung bapana mending paehan bae. Kanjeng Nabi Khidir. Itu seperti kayak Nabi Adam alaihissalam ngadahar buah khuldi. Kan itu larangan. Benar? Tapi kayak Nabi Adam tahu kalau saya tidak memakan buah khuldi, nanti saya tidak akan ke dunia. Padahal Allah menciptakan saya dan turunan saya untuk di dunia. Kan gitu. Allah menciptakan Nabi Adam dan turunannya, manusia, ya, itu untuk ditempatkan di dunia sebagai khalifah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nabi Adam tahu itu, makanya Nabi Adam makan buah khuldi. Secara syariat itu maksiat kan Nabi Adam itu. Wa asa Adamu rabbahu faghawa. Nabi Adam itu bermaksiat kepada Gusti Allah Ta'ala. Ini di situ di dalam ayatnya wa'asa dan maksiat. Berarti kayak Nabi Adam berbuat maksiat, cuma maksiatnya tidak seperti maksiat kita. Kalau maksiat kita itu wani ka Gusti Allah, ari urang mah. Nya bener teh? Ari urang mah lamun maling buah nu batur, berarti urang wani ka Gusti Allah, bener teh? Berarti urang nabrak karena syariat. Ai kanjeng Nabi Adam mah ngadahar buah khuldi teh lain wani ka Gusti Allah. Justru kan Nabi Adam mah itu namun memenuhi keinginan Gusti Allah. Keinginan Gusti Allah manusia itu untuk ditempatkan di dunia, tempatnya di dunia. Lah jalannya manusia itu
menempat di dunia, yaitu dengan Kanjeng Nabi Adam memakan buah khuldi terlebih dahulu. Maka maksiatnya Nabi Adam alaihissalam bukan seperti maksiatnya kita. Nah, kalau maksiatnya kita itu maksiat benar. Kanjeng Nabi Adam mah maksiat lahiriahna. Tapi secara hakikatnya henteu maksiat, justru itu taat. Sebagaimana Kanjeng Nabi Khidir membunuh anak ini, secara hakikat itu adalah taat, menolong kepada ibu bapaknya. Gitu. Tapi ia teka guar ku ilmu syariat. Makanya Kanjeng Nabi Musa alaihissalam protes. Kemudian itu ngabolongan parahu. Cek Kanjeng Nabi Khidir teh, ieu teh engke bakal aya jalma anu ngarampas parahu anu anyar. Makanya bising parahu ieu dirampas, ku kami dicacaban. Cek Kanjeng Nabi Khidir teh. Sabab naon? Sabab ieu jalma teh teu boga ieu teh parahu teh benang papatungan. Benang papatungan ieu teh. Jadi anu melaut nana teh gantian. Nah, ieu teh parahu ngan hiji-hijina. Lamun dicokot, engke penghasilanana berhenti. Penghasilan usaha manehanana. Supaya ulah berhenti di bolongan besa itu. Dan di bolongan ge henteu tengahna, amun tengahna mah bakal dilelep. Ieu mah di luhurna di bolongan. Kayak Nabi Khidir alaihi salam. Jadi tidak usah khawatir itu tenggelam. Hanya saja perahu ini jadi cacan. Itu. Ternyata benar. Di kemudian hari, aya jolma-jolma anu muntan urang mah preman gitu tuh. Ngarampasan perahu. Kabeh dirampasan perahu nu anyar bae tapi nu alus bae. Palebah nu eta mah, ieu mah cacat cenah ulah. Teu. Jadi rampas ieu. Berarti kan Nabi Khidir alaihissalam hakikatna nulungan ka jalma nu boga perahu eta. Nah, adapun cenah ge ieu tugu di handapna Musa, nah handapeun tugu ieu teh aya duit emas cenah. Ini ada harta karun di bawah tugu ini. Ayeuna lamun dibiarkan tugu ieu doyong, kelila-lila rubuh, emasna katingali ku batur, engke jadi parasea jelema. Ieu teh milik budak ieu naon budak yatim cenah. Aya jalmana anu dititipanana. Engke ku Gusti Allah budak yatim eta diberi ilham, ya, akan sampai ke tempat ini dan akan memperoleh apa yang menjadi hak atau bagian. Tah eta teh teka pikir ku Kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Nah ini seorang mursyid dengan seorang salik pun harus begitu. Jadi tidak boleh protes karena naon? Karena teka pikir cacan kapikir ku anjeunana naon yang dikehendaki ku guru nanana teh. Nah, sebab nanti segala sesuatu kemuskilan gitu oleh seorang guru yang mursyid akan dijelaskan penjelasannya satu persatu. Nah, sebelum datang waktu penjelasan itu tidak boleh berprotes. Itu tata kramana gitu. Nah, ya gitunya. Nah, jadi ini luar biasa ya. La fi'lan ora kalawan pagawean. La fi'lan ora kalawan pagawean, wala qaulan lan ora kalawan ucapan. Wala qaulan lan ora kalawan ucapan. Li Allah yatasima supaya ora persifatan sapa salik. Li Allah yatasima supaya ora persifatan sapa salik bin nifaqi kalawan sifat munafik. Jadi tidak boleh ingkar secara batin. Ya. Jadi diterima secara lahir dan batin. Kalau diterima secara lahir tapi batinnya ingkar berarti munafik. Bin nifaqi kalan sifat munafik. Wa illam yastati lan lamun ora kawasa sapa salik. Wa illam yastati lan lamun ora kawasa sapa salik yatruk mangka ninggal sapa salik. Yatruk mangka ninggal sapa salik suhbatahu ing ngancani syekh. Suhbatahu ing ngancani syekh ila ayyuwafiqa. Tumeka maring yen ta metuki ila ayyuwafiqa tumeka maring yen ta metuki apa batinuhu batine salik zahirahu ing zahire salik. Zahirahu ing zahire salik. Kalau dia tidak bisa ya menerima secara lahir batin, maka jangan berguru. Yatruk suhbatahu. Harus tinggalkan. Artinya dia itu belum saatnya berarti untuk berguru kepada syekh yang mursyid.
menunggu sampai nanti batinnya bisa menerima sebagaimana zahirnya menerima. Wa yahtarizalan yen tangadohi sapa salik, wa yahtarizalan yen tangadohi sapa salik an mujalasati sahibis su'i, saking ngawori lungguh kanca kang ala, an mujalasati sahibis su'i saking ngawori lungguh kanca kang ala, saking ngawori lungguh kanca kang ala liak sura supaya cupet, liak sura supaya cupet atau cendek, liak sura supaya cupet opo wilayatu syayatinil jinni, kekuasaane piro-piro setan saking bangsa jin, kekuasaane piro-piro setan saking bangsa jin wal insi lan manusa, min sahni qalbihi saking pelataran atine salik, min sahni qalbi saking pelataran atine salik, fayusaffa mangka den bersihake apa qalb, fayusaffa mangka den bersihake apa qalb, an lautis syaitonati saking sifat kotore setan, an lautis syaitonati saking sifat kotore setan. Dan juga jangan bergaul dengan teman yang jelek, biar tidak ada kekuasaan setan jin atau setan manusia. Pada hatinya, maka hatinya gampang dibersihkan dari pengaruh-pengaruh setan. Wala kulli halin lan ing atase saben-saben tingkah, wala kulli halin lan ing atase saben-saben tingkah, ayakhtara yen tamilih sapa salik, ayakhtara yen tamilih sapa salik al faqra ing fakir, alal ghina ing atase sugih, alal ghina ing atase sugih. Suma'lam mangkanuli ngawruhi sapa sira, suma'lam mangkanuli ngawruhi sapa sira anna tasawufa ing setune tasawuf iku lahu iku tetep kadhe tasawuf khoslatani utawi tingkah loro, khoslatani utawi tingkah loro, al istiqomatu ya suwiji jejeg, al istiqomatu ya suwiji jejeg, wasukunulan anteng, wasukunulan anteng anil khalqi saking makhluk. Paman mangka utawi sing sopone wong iku istiqomah, jejeg sapa man, istiqomah, konsisten istiqomah itu. Jadi mual gedag ku keanginan, mual basih ku kehujanan, artinya tidak akan terpengaruh dengan apa-apa kalau orang istiqomah itu. Istiqomah itu berarti dia melakukan sesuai ilmunya. Ya halal, ya haram ditebihan. Sanajan geus jadi budaya. Batur cenah ngarakan dekna moal kapengaruhan. Aja dibibita atau komain namanya istiqomah. Istiqomah tetap pada iman dan tetap pada ketakwaan. Itu istiqomah. Walaupun banyak godaan, banyak rintangan. Paman mangkau tawi sing sopane wong. Jadi ari tasawuf teh aya dua tingkah, satu istiqomah. Yang kedua as-sukun anil khalqi. Tenang. Ya. Jadi tenang, jauh ti makhluk. Tegasna jauh ti makhluk itu artinya kita tidak bergaul dengan makhluk. Walaupun lahiriahna bergaul dengan sesama, tapi hati tetap mencil ka Gusti Allah Ta'ala. Ya. Faman mangka utawi sapa wong iku istaqoma jejeg sapa man wa ahsana lan ngabagusake sapa man khuluquhu ing budi pekertine man, wa ahsana lan ngabagusake sapa man khuluquhu ing budi pekertine man binnasi kalawan manusa, wa amalahum lan nyambut gawe itu bergaul, wa amalahum lan nyambut gawe sapa man ing nas, lan nyambut gawe sapa man ing nas bil hilmi kalawan aris, bijaksana untuk kalawan emosi, bil hilmi kalawan aris,
Fawa mangka utawi man iku sufiyun, iku wong kang bangsa tasawuf. Sufiyun iku wong kang bangsa tasawuf. Barang siapa yang istiqomah dalam kebaikan, istiqomah dalam iman dan takwa, istiqomah dalam melaksanakan ilmu syariat agama, ya, istiqomah dalam menata hati, menata diri. Wa ahsana khuluqau bin nas, dan dia itu bergaul dengan sesama dengan pergaulan yang baik, dengan akhlak yang baik. Wa amalahum bil hilmi, dan dia bergaul dengan orang lain dengan bijaksana, tidak dengan emosi. Fahuwa sufiyun, maka orang tersebut layak dikatakan ahli tasawuf. Wal istiqamatu lan utawi istiqamah. Wal istiqamatu lan utawi istiqamah hiya yo istiqamah. Iku ayaf dia yen tanebusi sapa man. Iku ayaf dia yen tanebusi sapa man hazza nafsihi, ing bagian awak dheweke man. Hazza nafsi ing bagian awak dheweke man li nafsihi, manfaat kadwe awak dheweke man. Li nafsi manfaat kadwe awak dheweke man. Ari istiqomah naon? Istiqomah itu mengesampingkan keinginan nafsunya demi kebaikan dirinya. Istiqomah namanya. Jadi lamun orang wayah sholat gitu. Lamun cenah ge wayah sholat terajen tunduh naon gitu, itu berarti masih belum bisa mengorbankan keinginan diri kita, hawa nafsu kita. Berarti belum bisa istiqomah namanya. Kalau istiqomah itu ayyaf dia hazza nafsihi li nafsihi. Jadi keinginan dirinya, keinginan hawa nafsunya itu ditebus. Ya, artinya ditebus itu dikesampingkan, diganti dengan apa? Ya, dengan yang seharusnya dilaksanakan demi kebaikan dirinya sendiri. Jadi henteu ngalajur nafsu ari istiqomah teh, cek urang nanamah. Jadi konsisten dalam kebaikan, dalam keimanan, dalam ilmu. Wa husnul khuluqi lan utai baguse budi pekerti. Wa husnul khuluqi lan utawi baguse budi pekerti bin nasi kalawan manusia. Huwa ya husnul khuluq. Huwa ya husnul khuluq iku Allah tahmila yenta ora gelemake sapa sira. Yenta orang gelemake sapa sira, gelemake sapa sira annas ing manusa. Ala muradi nafsika ing atase kang den karepake awak dewek sira. Ala muradi nafsika ing atase kang den karepake awak dewek sira. Bal tahmilu balik gelemake sapa sira. Bal tahmilu balik gelemake sapa sira nafsaka ing awak sira. Ala muradihim ing atase kang den karepake nas. Ala muradim ing atase kang den karepake nas malam yukhalifu ing dalam selagine ora nyulayani sapa nas. Malam yukhalifu ing dalam selagine ora nyulayani sapa nas asyara ing syariat. Kalau husnul khuluq apa? Baiknya akhlak. Itu apa? Alhamdulillah. Baiknya akhlak itu adalah jangan sampai kita memaksakan orang lain mengikuti kehendak kita. Tapi paksakanlah diri kita mengikuti kehendak orang lain selama kehendak itu tidak bertabrakan dengan syariat. Ya kan gitu. Jadi jangan paksakan orang lain untuk menuruti kita. Tapi paksakanlah diri kita menuruti orang lain selama tidak menabrak syariat. Itu yang dimaksud husnul khuluq. Tsumma innaka sa'altani wallahu a'lam. Waalaikumsalam.